Ողջունում եմ ձեզ նաեւ նախագահական նստավայրում։ Շնորհակալութիւն, որ ընդունել էք հրաւէրը եւ մասնակցում էք այս կարեւոր միջոցառմանը։ Թեման շատ հետաքրքիր եւ շատ կարեւոր է։ Հատկապես ինչ ա նշանակում սոցիալական արդարութիւն։ Եւ իրականում ես շատ կարեւորում եմ, որ Հայաստանը այսպիսի ակտիվ մասնակցություն ունի այս հարցի քննարկման մեջ, եւ ավելի կարեւոր է, որ միջազգային նաեւ մեր գործընկերները, այդ թվում նաեւ աշխատանքի միջազգային կազմակերպությունը առանձնակի ուշադրություն է դարձնում դրան։ Ձեր այցելությունը առանձնահատուկ եմ ես ուզում նշել, հաշվի առնելով նաեւ մեր երկու երկրների հարաբերությունները, որոնք հատկապես վերջին ժամանակներում շատ ակտիվ զարգանում են, եւ վստահ եմ, որ ձեր այցելությունը նպաստող հանգամանք է լինելու հենց մեր երկրների հարաբերությունների առումով։ Pane prezidente, já moc děkuji za to, že jste si udělal čas na naše setkání, že jste přijal mne i pana velvyslance a můj tým. Pro mě osobně je to první návštěva v Arménii, tady v Jerevanu, a musím říct, že na mě ten dnešní den zapůsobil velmi, ale velmi příjemně. A musím také říct velmi otevřeně, že vy jste pro nás i v některých věcech velkou inspirací, pokud jde třeba právě o celou agendu digitalizace sociálních dávek, sociální podpory.